Mae'n bosib eich bod chi'n credu bod pleidlais i'r Blaid Werdd yn wastraff pleidlais. Fydden nhw ddim yn ennill sedd, felly peidiwch â meddwl ddwywaith am y peth. Oes, mae ganddyn nhw rhai syniadau da i greu swyddi gwerth chweil, trwy fuddsoddi yn ein gwasanaethau cyhoeddus, cefnogi busnesau bach sydd wedi datblygu'n lleol, a mynd i'r afael â newid hinsawdd a llygredd. Oes, mae angen i rywun ymladd dros yr amgylchedd, hyd yn oed yn yr amserau economaidd anodd hyn. Ond dyw'r Gwyrddion ddim yn mynd i ennill yr etholiad hwn, felly peidiwch â meddwl ddwywaith. Neu efallai y dylech chi feddwl ddwywaith am y peth. Chi'n gweld, yng Nghymru, mae eich ail bleidlais yn hollol wahanol i'r un cyntaf. Yn eich pleidlais gyntaf, byddwch yn pleidleisio dros aelod cynulliad ar gyfer eich etholaeth leol. Ac yn y ffordd draddodiadol, yr un â mwyaf o bleidleisiau fydd yn ennill y sedd. Ond yn wahanol i ras, wrth ddod yn ail neu drydydd, byddwch chi byth yn cael lle ar y podiwm. Ond mae'r ail bleidlais yn debycach i frwydr am y bencampwriaeth. Does dim rhaid i chi ennill unrhyw un o'r rasys i gael pwyntiau ar y bwrdd. Ac mae'r ffordd mae'r system yn gweithio yn golygu po fwyaf o seddi enillwch chi ar y bleidlais gyntaf, y lleiaf yr ydych chi'n debygol o ennill ar yr ail. Felly, fe all pleidleisio i'r un blaid gyda'ch pleidlais cyntaf ac ail, mewn gwirionedd, helpu'r bobl nad oeddech chi eisiau i ennill y sedd. Ry'n ni'n gwybod bod y Gwyrddion yn agos iawn i ennill ein seddau cyntaf yn y Cynulliad. Dim ond un sedd yn gallu rhoi llais cryf i ni. And even one voice can make a big difference. The Green Party has a history of punching well above our weight on local authorities, in Europe and now in Parliament. A pham bod angen llais gwyrdd arno ni yn y Cynulliad? Wel, fel llawer o bethau nad ydych chi'n meddwl ddwywaith amdanyn nhw. Efallai mai dim yr amgylchedd yw eich blaenoriaeth ucha pan fydd pethau yn mynd yn anodd. Ond os cadwn ni'n sylw ar arian o flaen yr amgylchedd, ac os nad oes neb yn dal i bwyso, wedyn fe allai rhai pethau cas annisgwyl ddigwydd.